porinai Mathai swimani kothoma kaham, chapter khe chapter 13 ni verses khe 18 ni hwnkhe 23 jora porinai. Kok bokhorogo swijak tongo, mai chwlwi sarmani rwngthokmano Jisu swbaiwi samani. Norok o rwngthokmano haino hai teisa naimanphinai Mark ni chapter 4 verses 13 ni hwnkhe 20 o, tai Luke o bo haino hai norok naimannai chapter 8 verses 11 ni hwnkhe 15 jora o. Haikhe tabuk chengnai. Haikhe mai chwlwi sarmani rwngthokma-o tamo sajak kha, abo khna di. Kaitorni hani kok khnaui romwi man yarok borokno wng kha lama klainai mai chwlwi hai. Borokni bisingo sarjakmani abo.